Dzień dobry panie i panowie. 17 września 2024 roku to dzień 937. 17 września 1939 roku, około godziny 4 nad ranem, Związek Sowiecki zbrojnie zaatakował Polskę. W ten sposób Stalin wywiązał się z uzgodnień paktu Ribbentrop-Mołotow, które przewidywało wspólną agresję na Rzeczpospolitą, zajęcie i podział jej terytorium oraz faktyczną likwidację państwa polskiego. Na ekranie dekret Putina. Zwiększył stan zatrudnienia w siłach zbrojnych do 2 389 000 osób, w tym 1,5 miliona personelu wojskowego. Poprzedni wzrost miał miejsce w grudniu 2023 roku, kiedy liczebność armii osiągnęła 2 209 130 osób, z czego 1 320 000 to żołnierze. Putin zwiększył liczebność rosyjskiej armii o 180 000 osób. Przed rozpoczęciem pełnoskalowej inwazji na Ukrainę liczba żołnierzy w armii rosyjskiej nieznacznie przekraczała milion. W ciągu ostatniej doby zarejestrowano 157 starć bojowych, 84 naloty z wykorzystaniem 127 bomb, Ukraińcy odpowiedzieli 8 nalotami. Odnotowano 4030 ostrzałów artyleryjskich, w tym 135 MLRS. Granica północna, bufor kurski. Tutaj siły są zrównoważone. Władze obwodu kurskiego ogłosiły obowiązkową ewakuację z obwodów rylskiego i chomutowskiego, czyli trwa odzyskiwanie bufora, tak jak podają Rosjanie, tylko ewakuują obszar, tu jest Chomutowka, tu jest Rylsk. Ten obszar jest dwa razy większy niż obszar bufora kurskiego. Także geolokalizacje, które zaraz obejrzymy, nie potwierdzają optymistycznych doniesień obu stron, bo obie strony tutaj odnoszą zdecydowane sukcesy w ich relacjach. A zobaczmy, co podaje rosyjska telewizja o flance zachodniej bufora kurskiego. Начинаем с эксклюзивных кадров из Курской области. Съемочная группа Первого канала отправилась на боевое задание вместе с морпехами 155-й отдельной гвардейской бригады Тихоокеанского флота. С бойцами, которые участвовали в масштабном контрнаступлении российской армии в нашем приграничье. Его итог – 10 населенных пунктов, полностью отбитых у врага за двое суток. Все новые попытки ВСУ прорваться через нашу границу были сорваны. Морпехи сейчас продолжают теснить противника. Об их самоотверженной и профессиональной работе в репортаже Анны Прокофьевой. Попасть в отрезанный от большой земли Глушковский район уже задача не из легких. Мосты через Сейм разбиты, а перед нашим приездом противник ударил по понтонной переправе. На ту сторону реки переправляемся на лодке. Мы сейчас в нескольких километрах от линии боевого соприкосновения. Морпехи продолжают двигать линию фронта. Обстановка все равно еще напряженная. В воздухе много дронов «Камикадзе». Отслеживают перемещения в поселках. Масштабная контрнаступательная операция началась 10 сентября. Всего за 12 часов бойцы 155-й бригады морской пехоты Тихоокеанского флота полностью освободили поселки. Гордеевка, Викторовка, Внезапная, Бяхова, Апанасовка, южную и восточную часть Снагости вошли в Обуховку. Было это очень, так сказать, неожидаемо. С разных флангов был произведен штурм. Начали заходить колонны техники, также спешиваться пехота. Стремительно, быстро техника продвинулась в назначенные точки. Захватили населенники. Как мы потом выяснили, что хохлы бежали еще на подходе наших наступления нашей техники. Бойцы «Музыка» и «Левадия» были в первых рядах наступления. Поступила нам задача закатить группы тыл врага на селенник Снагость. Но мы эту задачу приняли с радостью, на позитиве, на характере, заскочили прям на всем ходу. Давай петушить. Высадили группу, поработали вот с этой прекрасной машиной. Пулемет изумительно стройкатил. Что за машина? Трофейный, казак. И как он себя показал? Показал себя изумительно хорошо. Выдержал за два захода в эту Снагость. 8 ФПВ. И никто не пострадал? Никто не пострадал. Все живые, только одно колесо отлетело. На захваченный еще в Новомихайловке украинский бронеавтомобиль морпехи установили крупнокалиберный пулемет «Утес» с зажигательными боеприпасами.
Спалили пару их укреплений, то есть подожгли, что позволило нашим ребятам продвигаться дальше. Когда залетали во двор, наши союзники по нам открыли огонь стрелковый, но нас никого не задело, машина осталась целая. Думали, что это... Что укропский, да, угу. Потому что мы залетали на большой скорости. Чем быстрее ты действуешь, чем увереннее, тем, как говорится, на кураже, тот выживает. Когда я выскочил, они спросили, откуда мы. Я сказал, что мы 155-я отдельная гвардейская бригада морской пехоты. Сказали, красавчики, мы не отступаем, будем биться до конца. Бегущих из освобожденных сел в лесопосадке боевиков морпехи догоняли огнем 30-миллиметровой пушки. Технику жгли расчеты дронов «Камикадзе». И днем, и ночью. Мы их уничтожали, как встречали их на подходах, так и уничтожали во время отступления. Много? Да. Более 18 единиц техники, только подтвержденная с большими глазами. Не считая объективного контроля самого оператора FPV-дронов. За 3 часа расход птиц более 28 штук бывает. Расчет просто круглые сутки. Иногда даже нету просто времени сделать отчет по объективно пораженным целям. В связи с тем, что очень быстро идет накат, очень быстро идет продвижение нашей бригады, постоянно приходится менять позиции. Раз в сутки, раз в 2 суток стабильно меняем позицию. Откидываем противника. Непрерывная работа требует своевременного снабжения. С бойцами отправляемся в путь. Везем БК и дроны на позиции расчета FPV 155-й бригады в одно из освобожденных сел, село Внезапное. Дорога вот эта, по которой едем, опасная? Вообще, да, опасная. Они летают 24/7. И ночью, и днем, постоянно. На FPV? На FPV, FPV. Можно проскочить, и в принципе ничего не будет, даже анализатор не прочитает. А может быть и попадешься. Сейчас там впереди будет техника сожженная. Каждый день меняется ландшафт. Въехав на освобожденной территории, на дороге встречаем уничтоженную всего несколько дней назад украинскую технику. Чаще всего западного образца. Вот это вот БДР украинский, да, сожженный? Сейчас как раз проезжаем мимо лесополок, откуда выкуривали бежавшего противника. Вот по этой лесополке БТР наш работал, да? Вот там вот был противник. Да, да. Здесь тоже несколько дней назад всего был противник. Сейчас это уже наша территория, зачищенная. Залетаем на позицию. Бойцы сразу встречают груз. Это твое? Туда, передавать. Действовать надо очень быстро, потому что небо контролирует противником. Давай. Медлить нельзя ни минуты. Доставив груз на несколько позиций, возвращаемся на базу. По пути встречаем бойца на мотоцикле. Вдруг резкий хлопок. Целый, Мотик. Нет, давай спасем. Нет. Все, Мотик, лёд. Давай спасем. А что случилось? Ты пивишка. Давай. Пошустрей. Он висит, еще одна. На свой страх и риск разворачиваемся, чтобы забрать раненого. Чего нет? Да, вон он. Че, в больничку едем? Давай, За сегодня? Да. Я первый раз просто передок, мне колесо повредило и все. Я на нем даже домой вернулся. При падении с мотоцикла боец, скорее всего, просто выбил плечо. Повезло. Довозим его до ближайшего госпиталя. Несмотря на активность противника в небе, морпехи 155-й отдельной гвардейской бригады Тихоокеанского флота совместно с другими подразделениями вооруженных сил России продолжают отодвигать линию фронта, вытесняя украинских боевиков с нашей земли. Анна Прокофьева, Сергей Аксенов, Арсений Байбулов. Курская область.
Первый канал. Warto jeszcze zaznaczyć, że w tym rejonie są dwie obuchówki. Jedna jest tutaj na kierunku Snagość. Druga jest niedaleko Wiesiełoje. No i geolokalizację tutaj. Przejazd grupy zmechanizowanej. OK. Przesuwamy. Tu widać, że pozycje rosyjskie są w mieście. I możemy tutaj 14. pozycja pod ogniem czołgu. Tutaj walki o tą wieś nie rozpoczęły się. Tak, o obuchowce wspomniałem. Tutaj rosyjski gazik został zniszczony. Tutaj mamy pojazd. No ja bym tutaj widział raczej nie wtargnięcie, nie rozwinięcie, tylko przejazd grupy, która ma dywersję robić. Tu mamy 16. pozycję. No i tak, tu była ta pani. To są geolokalizacje z filmu 16. Ona kręciła się tutaj w towarzystwie 155. Brygady. Także faktycznie tu możemy przesunąć, bo te geolokalizacje pochodzą tym razem z rosyjskiej telewizji. No tu w niezapnoje ta kropla, powiedzmy, że się nie utrzymuje. Tutaj rosyjski MOD, czyli Ministerstwo Obrony, podało, że Rosjanie zajęli Uspienowkę. No to chyba zbyt daleko posunięte przypuszczenie. Tu telewizję w takim razie usuwam. I tak. Koło Apanasowki. Pick-up oberwał dronem, czyli tu możemy wyrównać, bo tu jest rzeka. Tutaj cały czas być może Ukraińcy stacjonują. Biachowo również. Tu obuchówka. I faktycznie tutaj AFV zniszczony. Tu pod Lubimiwką trwają walki o wioskę. Czyli tak, Rosjanie przesunęli się tu za linię rzeki. Mają bezpieczną drogę. To możemy w ten sposób pokazać. No aha, tam zaraz poprawimy. Widziałem, że się przesunęło. I tutaj do tej obuchówki. No możemy w ten sposób. Rzeka Snagość, czyli wzdłuż linii rzeki. I tak tutaj wóz z dronem, czyli są pod ogniem. BMD-2 dronem. Te pojazdy aluminiowe raczej nie sprawdzają się, ani M113, ani BMD. Zresztą takich operacji desantowych nikt tu nie robi. Raczej konieczne jest na pojazdach wykorzystywanie silnej obrony przeciwdronowej. Dlatego są rozbudowywane, a pojazd aluminiowy tego nie zapewnia. Tutaj mój błąd, bo tu nie było telewizji, tylko inna geolokalizacja, ale już nanosiłem szpilkę, czyli w ostatnich dniach pod Lubimiwką. Lubimowką, przepraszam. Tutaj się zatrzymało to działanie kontrofensywne. 10 października tutaj ten pick-up, to zdejmuję. I teraz Szeptuchówka. No tutaj pozycja, coś się działo w tej Szeptuchówce. Pojawiło się sporo geolokalizacji. No tak, a tu możemy przesunąć. Tu zaraz chyba jeszcze będziemy tą linię przeprawiać. Dlatego, że dawno nie było geolokalizacji tutaj od północy. A tu się pojawiła linia. Także mogę tu na korzyść Rosjan przesunąć tą linię. Nie ma co tutaj zaklinać rzeczywistości. Jeśli przez długi czas nie pojawiły się geolokalizacje, a tu widać, że
Rosjanie dostali się na to wzgórze. Tutaj prowadzą operację ofensywną. To wszystko trwa niemrawo, dlatego że Ukraińców właściwie tutaj ogranicza logistyka. Borki. Tutaj krople usuwamy. Tu jeszcze była pozycja 14, tu już 15 MOD rosyjskie wbiło flagę. A tutaj pozycja batalionu Sarmat, czyli jak oni mogliby tu przejść. Na razie tak zaznaczymy. Według mnie Borki, czy to Spalnoje, nie jest jeszcze utracone. To są miejscowości tutaj w strefie niczyjej, natomiast nie są jeszcze kontrolowane przez siły rosyjskie. To tak wygląda sytuacja na Buforze Górskim. Zielone szpilki to jest najdalsze położenie patroli ukraińskich. Zniszczony Humvee między Kalinów a Żurawli. To raczej nie jest postęp. Może to starszy obiekt. No między Szepudowką a Krymianoje. Tutaj inicjatywa przechodzi w stronę czerwonych. Przechodzimy na bufor charkowski. Tutaj linia stabilna, dwa starcia były, cztery. W komunikacie wymieniono Wowczańsk. Ja jeszcze zacznę od Głębokie. Tutaj cały czas dosyłani są piechurzy rosyjscy i są likwidowani dronami. Taka strefa walk niekończących się tutaj. Czy też Rosjanie się wycofali, czy też pod presją oczywiście, czy też Ukraińcy przeprowadzili tu sprawną akcję. W każdym razie Rosjan prawdopodobnie nie ma już w fabryce agregatów. Tu są pozycje od północy. Tu jest pozycja bezpośrednio na terenie fabryki już od wschodu. I tu pozycje ukraińskie pod ostrzałem, pod bombardowaniem w fabryce agregatów. Także ten przyczółek na rosyjski został zamknięty. Na północ od Charkowa potyczka nadgraniczna. To na wysokości tutaj Kozacza Łopań, to bardziej znana miejscowość, bo tu Żurawiewka, Niechotijewka są mniej rozpoznawalne. Przechodzimy na przyczółek Petropawliwski. Tutaj lokalny napór czerwonych. 11 ataków, było poprzednio 11. I tak w komunikacie jest Synkiwka i tu jest, nie opisałem pozycji, no to cofam, dlatego że tu też była 14, tu 15 pozycja. Także te walki o Synkiwkę trwają, mogą nawet, skoro jest geolokalizacja ukraińska, to mogę cofnąć tą linię. A Synkiwka oczywiście na ziemi niczyjej. Poza Synkiwką w komunikacie było Nowosinowe. To tutaj, tak, tu na kierunku Spiszczane. I co pod Piszczane? Tu niewielki postęp. To nawet jest kropka. Kontakt bojowy, czyli tutaj bezpośrednio z Kołasznikowów wymieniali uprzejmości. Tu 15 pozycja, czyli potwierdzone. Potwierdzony ruch wojsk i tutaj w kierunku Tabajiwki się przesunęli. Teraz pytanie o to wzgórze, bo tu jest Krochmalne, w którym nie wbito flagi, a pamiętamy, że wszyscy bardzo lubią wbijać flagi i się z nimi filmować. Także być może tutaj poszli tą drogą, może nie aż tak. Może wokół tego jeziora nastąpił ruch Rosjan i w kierunku Tabajiwki, gdzie tu też nie ma potwierdzenia, tu nie była zbyt silna ta geolokalizacja. To Nowosinowe. A trzecia miejscowość, która dzisiaj w komunikacie się pojawiła, to Łozowa, czyli dość szeroki obszar. I tu na kierunku Łozowa. Aha,
Tu w ten sposób. Dobra. Przesuniemy. Dracarys. Czyli drony z termitem. To był przyczółek Petro Pawliwski. Przechodzimy na Lasy Serebriańskie i okolice. Napór czerwonych 24, ataki były 20. Druże Lubiwka jest. Chrekiwka jest, Makijwka jest. Newskie też szybko znalazłem. Nowo osadowe. Przepraszam, nowosadowe. Lasy Serebriańskie, czyli ten obszar wokół Liberowa i Biłochorywka. I co my tutaj widzimy? Dobra, czyli tak, tu potwierdzenie pozycji. Na wysokości Nowowodiane. Tu w Makijwce ruchy, piechota dronem. To już nie ma co przestawiać. Tutaj jednorazówka granatem z drona, tu też piechota. Czyli tu piechota się przemieszcza, ale nie jest w stanie dostać się na te wzgórza. Łuk Siwerska, lokalny napór czerwonych. 3 ataki były 3 i wymienione są Iwanodariwka i Pereizne. Front centralny Czasif Jar, lokalny napór czerwonych. 6 ataków były 4. Komunikat wymienia Wasiukiwka, czyli tutaj niedaleko Pereizne. Oraz Czasif Jar, czyli główna miejscowość, od której nazywamy ten odcinek frontu centralnego. A w geolokalizacjach tak, na północnej flance ruch. Czyli tu mamy dronem. Wiadomo, że piechota domyślnie. Tak to przesunąłem, a tu powiedzmy, że już na linię kanału zawsze jest flankowanie. Raczej nie będzie tutaj sił niebieskich. I tu wyjście pod Stupoczki. I jak tutaj mogli się przedrzeć, no to raczej wzdłuż linii kanału tego nie wiem, czy to oznaczać. To jest flaga za kanałem. No ostatnio już tych flag nie wbijają w miejscowościach, tylko w jakichś punktach geograficznych czy punktach umocnionych. No prawdopodobnie przydarli się tędy. Nie wiadomo, czy to jest duża grupa, czy mała. Jak to by miało wyglądać? Moglibyśmy uznać, że ta droga tutaj została opanowana, przynajmniej do tego miejsca. I tu przesunąć. To jedno kliknięcie za dużo. I tu przesunąć wzdłuż. No oczywiście nie tak, to dobra, zaraz poprawimy, bo on do najbliższej ciągnie. Czyli tak, tutaj do Stupoczki. Tu właśnie przejście tą doliną i tutaj w ten sposób. I tutaj dociągniemy. Także tą trasę na razie naniosłem, ale obszaru nie zaznaczyłem. Mógłbym uznać, że tutaj wzdłuż kanału oni przeszli. Czerwoni mogli tutaj obejść pozycję niebieskich i będą dość szybko wyparci z tego rejonu. Także tutaj mgła wojny. Front centralny, Toreck, lokalny napór czerwonych, 19 ataków było 6 w komunikacie. Drużba, Toreck, Zaliznę i Nielipiwka. Tu nie ma geolokalizacji, czyli te walki toczą się tutaj w terenie zurbanizowanym i obie strony nie odnoszą sukcesów. Front Zagłębia Górniczego, niebiescy cofają się pod naporem, 40 ataków było 28. I tutaj mamy w komunikacie listę miejscowości. Wozdwiczenka, Chrodiwka,
Krasny Яр, Новохродівка i Marynivka. Tu ukraiński już przesunęli Ukraińcy do frontu, do Łuku Kurachowe. Największa koncentracja ataków, największe tutaj walki toczą się między Chrodivką a Nowochrodivką. Tu jeszcze jedna geolokalizacja z Doniecka. Tutaj są nagrane stare filmy i Rosjanie puszczają je w swojej telewizji i mówią, że to jest bombardowanie na buforze kurskim, a to były bombardowania tutaj w Doniecku kiedyś, dawniej, co w Chrodivce. Potwierdzenie obecności Rosjan bez szczególnych postępów. Tutaj mamy pod Kruty Jar postępy rosyjskie. To ja odsuwam kroplę do Suchego Jaru. No to możemy dojść do Maszyście, bo widzimy, jaka jest tendencja. Czyli tu piechota się przedarła. Czyli jak się przedarła, prawdopodobnie mogła tu wyjść od strony tej drogi. Hałda raczej po stronie niebieskich. Tutaj mamy 17 pozycję i tu znowu zabity jeniec. Tutaj była taki film z mieczem. To właśnie w Nowochrodivce i w Michajliwce również praktycznie bez postępów. Może tutaj zwykle są jakieś mniejsze domy, ogródki, działka. O, moment, tu była pozycja. To musimy cofnąć, bo tu przecież toczy się ta walka o utrzymanie linii kolejowej. No to trzeba zaznaczyć, że tu byli niebiescy, chociaż dzisiaj mają zieloną szpilkę. Tu też pozycja w ukraińsku i pozycja z dronem z 15 w ukraińsku. Także tutaj nie było dużych, gorzej. Żylanne pierwsze, to krople przesuwam na drugie i tu odnotowujemy postęp czerwonych i szpilki. Pozycja pod ostrzałem czołgu i tu MOD rosyjskie wybiło flagę. Tu już MOD raz podaje stare miejscowości sprzed kilku dni, innym razem wybija flagę po zajęciu pierwszego budynku na skraju miejscowości Łuk Kurachowe, czyli omówiliśmy tutaj północną flankę. Niebiescy cofają się pod naporem, 42, ataki były 43. I wymienione są na Łuku Kurachowe Ukraińsk, Cukirine, to za ukraińskiem. No, Ukraińsk raczej przesądzony jest jego los, ale cały czas po stronie niebieskich. Żelanne pierwsze. No tutaj ta miejscowość jest na ziemi niczyjej. Chorchivka. Ta już bardziej na południe. Kostiantynivka i Katierinivka. Ta o tutaj. Zresztą te miejscowości za chwilę zobaczymy, że będą się zazębiały z frontem wremiwskim. Tutaj 14 pozycja, czyli potwierdzenie tej linii po bitwie o Chostre. Tutaj znowu posunęli się w kierunku Maksymilianivki. No to przesuniemy linię. Tutaj M113 został zniszczony, czyli jakaś ewakuacja albo uzupełnienia. Tu 15 czołg został zniszczony, czyli na tej linii. Ja tu postaram się tak po prostu zrobić taki trójkąt, żeby za dużo terenu nie zagarnąć. No i pod Wodianę tutaj mamy kopalnię numer 3. Czy ja już tu mogę nieco szerzej. Kopalnia numer 3
prawdopodobnie przechodzi na stronę Rosjan. Tutaj były walki widać od południa, od północy i bezpośrednie filmy ze szturmu na kopalnię. Tu również był film, jak zniszczono tu wieżę, tą wieżę z windami kopalnianą. 14 pozycja pod Vuhledar. Czyli na razie Vuhledar mi jest tutaj oznaczone. I front wremiński. Lokalny napor czerwonych. 7 ataków było 7. W komunikacie Kostiantyniwka, Katieriniwka, Wodiane i Vuhledar. Czyli właściwie dalej południowa flanka. Tutaj łuku Kurachowem. Tu omówiłem szpilki. Tu mamy pod Nowodonieckie. 16 pozycja Tosem. No Tosy należy na podejściu już likwidować. W Makariwce potwierdzenie, że niebiescy utrzymują tą linię. Tu pod Złotą Niwą prawdopodobnie będzie się zwiększał ten napór czerwonych, ale idzie im dość ciężko. To nie jest główny kierunek, ale ten napór na Vuhledar no nie słabnie, tak można powiedzieć. Tu mamy już front południowy, stabilnie, jedno starcie pod Robotinem, ale też mamy ciekawą geolokalizację i tu będziemy robili korektę. Robotinę jest tutaj. Tu walki ustały, ale pod Kamiańskie. Rosjanie zrobili postęp. Ja mam ten rejon chyba od 2 lat tu oznaczony jako rejon umocniony. Na razie przesunę tak, że to wzgórze jest umocnione Zakamiańskie, bo tutaj mamy zamazany obraz. 17 ranny łebkowe. To tu żeśmy przesunęli. W piątej chatki byli swego czasu Ukraińcy, więc pewnie nadal są. Ale tu pod Kamiańskie tutaj już doszło do potyczki. Czyli Rosjanie tu się przesunęli wzdłuż tej drogi E-105, która biegnie tutaj brzegiem Dniepru. W takim razie widać, że zaczął się tutaj niewielki ruch na kierunku Zaporoża. Linia Dniepru stabilnie, 5 potyczek i było 5. Linia frontu przebiega teraz wzdłuż koryta rzeki od Chersonia do Krynki. Morze Czarne, Noworosyjsk. Tutaj Rosjanie wycofali flotę z Noworosyjska. Skoro nabrzeża Noworosyjska są puste, to flota mogła być przebazowana do portów bardziej na południe. Może zostać wysłana do portów neutralnych w innych krajach. Może też przebywać większość czasu w morzu, a zawijać do portu tylko po uzupełnienie zapasów. No w morzu okręty mają większą szansę na przetrwanie i obronę. Rosjanie miotają się tutaj jak Kaiserliche Marine, czyli cesarska marynarka wojenna pod koniec I wojny światowej. Wniosek jest taki, że flota liniowa nie ma w obecnych czasach racji bytu na morzach wewnątrzkontynentalnych. Do usłyszenia.